Este es el otro trabajo que tenemos que hacer en este baño. La madera está podrida. Como ven, la tina, aquí va la tina. Parece que la habían cambiado. Ahí va la taza. Y no se alcanza a distinguir bien, pero está aguado. Lo que pasa es que los anillos de cera no estaban bien, entonces estuvo liqueando por mucho tiempo. Hay que arreglar eso. Hay que arreglar esta parte, ponerle la pared y el piso. Este es un baño, ahorita les muestro el otro. Ya, este es el otro baño, es el mismo problema. Se les mojó, como ven la diferencia de aquí y ahí, como el agua está marcando, aquí es donde estaba la taza y es el mismo problema, si fijan, en esta parte toda esta está podrida, entonces hay que cambiarlo. Entonces eso es lo que se tiene que trabajar. Este está mal puesto, si se fijan las mangueras están muy afuera. Dejen ponerlo así para que vean. Deben estar adentro del muro, no afuera, para que esté bien. Y el piso, entonces eso es lo que estamos ahora viendo, todo lo que se necesita de material para conseguirlo y hacer los cambios, las modificaciones en esta casa. Entonces ahorita estamos con ustedes y ahí les muestro lo demás, paso a paso, cómo se va arreglando este lugar y el final. Estamos en contacto.